kang, kau pede gitu nggak? Bawaken baban. Kena dua, kena dua. Potong kue kali ada lah, potong kue. Ma bage. Bukan dari jela. Nah, enda bandu laguna selamat ulang tahun, jaga makana potong kue. Iya, ya, bujur sikataken man Tuhan karena enggo ka kita pulung jenda gia melawen kerehen kami, tapi ya kam arap maklum karena kita kesibukan memasing. E makana kami ngerana sitik lebe man unda. Situhuna enda memang kami enggo rencana ndekah. Uainya. Tapi enda dengan terlaksana bage ola ukurndu kitik, kam pe sakit memang enggo begi kami dor bage, tapi gua memang kurang pendahi kami, kam arap maklum bage, ola kam sakit ati. Aturna pe kam labo sakit ati orang man nandendu. Tapi enda dahi kami, kam ya osai kami gia uis e la merga, tapi e lah jadi tambar seterusna man bandu, ola nari kam sesakit. Semangatlah kam seterusna. Bage, enda kami ucapken ka selamat ulang tahun perkawinen perak ma, 25 tahun. Tuhu senang 25 tahun perjabunndu ras beru Karo. Nya beru Karo Sulingga kap kami nya, labo perubahan. Ya, ke depanna pe si mehulilah terus. Gelah sehat-sehat kena duana bage pe anakta kerina. Bujur. Nya, potong kue. Weh, oh, kita pe sehat ma. Ola kari njabeken kau bui seman. Oh, ola kabeken cau seman Pak Kevin, kita ka bebangger lo kabeken na bemisna ka banta. Potong kuenya, potong kue. Pili e. Bagenda marena kampan bibi ni abi Tina, kudas enda abi kami. Ya, bujur, bas kesempatan enda, pertama lebe bujur ninta man Tuhan, erkiteken sewaktu enggo ben pe bagenda, erlayas denga ukurta ras tetap kita ipasu-pasuna. Jadi, aku pe erbelas pe situhuna labo nari kuangka, saja ngenca atas kai si enggo ibahanndu, enda tuhu-tuhu seh ku pusuh. Alu litna ukur kena impalku beru Sinulingga, erbahan si bagenda rupana, tentuna jenda nari ku si lebena, pasu-pasu kene ras pasu-pasu Tuhan seh ku jabu kami, terlebih lebih untuk kesehatan man bangku. Bas si sada enda, tentuna Dibata si ras mulih bujur man banta kerina, man bandu, impalku, man bandu pe pasu-pasu Tuhan simpar, kesehaten ras rejeki sekarajangndu. E dim toto kami. Jadi, lebih kurangna perbahanen kami man bandu kerna ngalo-ngalo kam ntah kai pe si debanna, si sada enda kami mohon maaf, rasken ipindoken kami ola tama sangkut ku bas ukurndu. Enda kerina muat si mehulina ku lebena. Bagem kuakap cakap bas aku nari, bujur ningku man banta kerina.